2014 leidsin selle idee, pigem anti see idee mulle. Ja kui mul oli kolm vaipa valmis, siis mul oli selge, et see on minu eluaegne perspektiiv. Ja kuna ma olen aastas ikka 3-4 korda vanemus- ja teatri külastaja, siis mul assotsieerus see, et Tartu Kunstimaja võiks olla see maht, kus ma teeks kellegi keraamikuga koostööd. Siis ma lasin silme eest enda põlvkonna keraamikud läbi ja esimene mõte ja ringiga tagasi Helle Videvik. Ja nägime ühel näituse avamisel Tallinnas Rahvusraamatukogus ja läksin Helle juurde, ütlesin, et mida arvad? Minul on sellised asjad ja sina oled kogu aeg olnud niisuguse maa-ajaloo kujundaja ja murelik meel ja kajastad seda oma keraamika loomingus. Teeme koos näituse. Ja nii see läks. Eha tegeleb siis selle, mis kõik on maal, see erinevad savi või need paeladened, aga minul on töödes, minu töödes kajastub kõik, mis on siin meie maakeal. Ehaga sobivad nagu, sobib kokku, sest väga palju paepindades. On ka kõike seda, mis on isegi minu töödes, noh, ütleme niimoodi, värvides ja mingites detailides ja et siiski leiab nagu ühist, kuigi temal on pinnalised lähendused, minul on vormiga lähendused. Ma olen eluaeg võtnud ainest oma tööde jaoks loodusest ja nooruses ma olin mägimatkeja, kus sai väga kõrgetes mägedes käidud ja näha neid kivimeid ja erinevaid valguse ja faktuure ja kõike. Ja ma olen ju metsade vahel olen sündinud ja mererannas on meil maakodu ja kõik see eriti see meri. Need kivid, need suured randrahnud, kõik see värvi kooslus, mis seal on merest, taevast, liivast, nendest kividest, see on kajastub minu töödes. Ja siis ma olen nagu, noh, nooruses ma tegin üksik objekte või komplekte sellised, aga aegade jooksul olen ma hakkanud nagu läinud oma teemas laiemaks ja põhjalikumaks ja olen hakkanud looma sellised installatsioonimoodi töid, kus siis mingisugune loodusnähtus kajastub ja kus erinevate vormide ja plaatide ja koosluses siis saan ma luua mingi pildi antud situatsioonist või olukorrast, mis on maa peal. Ma läksin oma kohaliku Kohila raamatukokku ja vaatasin seda geoloogilise ainese riiulit ja seal olid paeraamatud. Geoloog Helle Behrens oli nende autor, neid oli 3-4 raamatud paekivi Eesti ehitistes, väljaantud 2003-2006. Võtsin need endale, vaatasin, leidsin neid igasuguseid võimalike siis mälestustähise kujusid seal. Ja äkki käis minus üks niisugune nagu hinges niisugune hele välk ja vaatasin, see on aines. See on minu jaoks eluaegne aines. Mina suudan need paekivid panna tekstiili, et mul on nii palju aastate pikkust kogemust, et võtan siit nagu järjest. Need pildid seal geoloogia raamatus olid niisugused suurema postmargi suurused. Aga suurendades suhteliselt nagu pilti muutmata, saingi ma siis selle formaadi 150x150 sentimeetrit. Ja hooge ei rauge, see aines on nii lõpmata. Praegu on valmis 18 vaipa ja 19. teen. Kaks ei mahtunud siia ekspositsiooni, et see on täitsa missioon inimestele tuua seda teadmist, et kõik ei ole üldse halvasti, vaid kõik on ju väga hästi, kui me sellise kivi peal kõnnima ja meile päike paistab ja meil on 4 aasta aega,
siis rahu teile kõigile ja meil ongi hästi. Tahan tekitada sellist põlisväärtuste hindamise emotsiooni inimestes.